Tagi d tamedyazt, tessufeɣ-d iflamen. Tagi. Tagi. Tagi, tagi. Ad bduɣ ɣef yennayer, ad dexleɣ ɣer udabu-yagi. Ah, ruḥ. Nɛas ata useggas ajdid d agerruj imaziɣen. Nefreḥ mi ɣ-yettwakkes lqid am nekni am yegduden. Yennayer yuɣal d unṣib qeblen-t akk Izdayriyen. Lɛeslama s yennayer d ass imaziɣen merra. I waqcic neɣ ad nseṭṭi, ad s-nexdem tameɣra. Ṭṭɛam ad t-id-nniwi, leɛwayed mačči d kra. I iɛeddan deg iseggasen ttnaɣen medden fell-as. I yemmuten deg ilmeẓyen yedda ula d Lwennas. Xas ruḥen d iseflawen, tamaziɣt tesɛa lqima-s. Taqbaylit tebna f tidet, d nettat i d tayemmat. Tudrin-is ttemyeɛraḍent, tella gar-asent tegmat. Tilawin msefhament, d tidikliwin i d-heggant. Yewweḍ-d wass n 12 di ccher, d ass imaziɣen merra. Nettraǧu-t meẓẓi meqqer, nhegga-yas tameɣra. D imensi n yennayer, ǧǧan-t-id imezwura. Kul lxirat i d-yeḍfar, kul yiwen d acu i ihegga. Ṭṭɛam ad t-id-nniwi ar sebɛa isufar d imerqa. Abeɛɛuq ad t-id-negmer d abazin yelhi ṣṣeḥḥa. Ilaq-aɣ ad t-nqader d agerruj n timmuzɣa. Fell-as ad nesseḥbiber, deg-s ur nettferriṭ ara. Kul seggas ad d-yettuɣal ad aɣ-d-ittaf di lehna. Iruḥ useggas-agi, iḍfer-it-id umaynut. Lxir yid-s ad t-id-yawi, ccer ad s-nemdel tawwurt. Tamaziɣt ad tennerni, ad tt-ɣren di kul tamurt. Nefreḥ ibeddel useggas, deg Rebbi d amerbuḥ. Deg-s i d-ffɣen imeḥbas, yegla-yaɣ-d s lfuruḥ. Am ass-a ad d-yaweḍ wass, adabu n lbaṭel ad iruḥ. Rran tamurt tessewḥac, rewlen ula d ilmeẓyen. Ččuren lḥebs lḥerrac s wigad i d-yeqqimen. Awexxer ar deffir ulac, nekni nenna-d ad ruḥen. Ad uɣaleɣ ɣer Burgaɛ. Ad uɣaleɣ ɣer Burgaɛ, ɣef i d-ḥekkun wid i s-yecfan. Di 7 snin n lgirra, nnan d amjahed ameqqran. Tajmilt-is terra ddula, di lḥebs-is heggan amkan. A Tebboune, ruḥ ma truḥeḍ, agdud ur k-yeqbil ara. Deg udabu-nsen i d-lemdeḍ, ur nesɛi yid-k ttiqa. Sbedden-k-id ad tkemmleḍ lɛuhd am Butefliqa. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥḥa. Acḥal ayagi? Acḥal ayagi?